has been a very bad actor. They've been, as you know, they've been sending millions of people into our country, many of them Tren de Aragua, some of the worst gangs. Well, we're going to stop drug trafficking, and we've done a lot. There's nobody coming in on the water. That I can tell you. The water is like, there's nobody. There's no drugs coming in on the water. Getting land, oil rights, whatever we had, they took it away because we had a president that maybe wasn't watching. But they're not going to do that. We want it back. They took our oil. Welcome back to the YouTube channel. Tieni tigambeza ku Venezuela. Ku Venezuela kumene ndithu pakati pano zinthu zachoka pa illegal migrants. Yayi kukubwera ma illegal migrants amene akulowa m'dziko mwathu kuchoka pene pachapo kena kupozafika yayi basi pali ma drug cartels amene akumabweretsa ma drugs achina Tren de Aragua kuchoka pene pachapo nkhani tsopano yafikano pa mafuta. Nkhani yonse imene a Trump akulongosola pano akuti dziko la Venezuela akuti linabela mafuta, linabela chuma chawo, ndipo pakali pano akufuna chuma chawocho achitenge, afuna achibwezeretse. Koma nkhani ndionena kuti kodi zimenezi zili bwanji. Ndiye pamene penamali mtima wa mzako ndisiya lina nkhani yake imakhalapa. Tiye tilowe ku history pang'ono mu 1900s mene mu USA inazabwera ku Venezuela nkupanga discover mafuta, right? Kuti apa pali mafuta zimene makamba dzilozi zokhuza ndi mafuta muna ma 300 and chakuti billion ma reserves ama oil. Iwaja anapanga discover ndi aku USA. So analowa mmene mujamo mene momo mu zaka ma 1900s mene. Nde mu 1960 anayamba nasopano kukhala makampani omatumiza mafuta aja mabanga export. So it's like America yabwera ndi zinthu zawo ndi kumafula mafuta mene muja. Kamano mu 1972 mpamene tsopano Venezuela inachangamuka ababa I think china yake sichili bwino, ababa tikuberedwa anthufe. So anayuza USA anachita kupanga mthumwa malamulo ndithu bwino kuti inuyo nyamukani pakene katundu wanu muzipita. I think deal yathu business yathu yatrapompa ife makamaka materials yathu tizipanga toka. So it's like imeneyo inali ngati kupanga decolonize like like I wonder ndi anthu anabwera magwisa ntchito ma resources yawo mu dziko muja kana kewaje tsopano ango kulakulu mutha kumapitano ifeyo tufana tsopano tizipanga zinthu tizipanga toka zinthuzi. So after the USA yapanga kale makampani yapanga establishment mujamo makampani ndithu amachita ndithu pana kampani amachita kuti Shoni, pana kampani amachita kuti Exxon, ndi panenso kampani amachita kuti Chevron. So makampani atatu amene onsewa anali aku USA amene amapanga kumafula mafuta ndi kumagulitsa kwina. So mukudziwanso inunso kuti anthu oganiza bo sanga malolo ngati zimene zoti dziko lano like mbwezi chana kaniza pita mtheke zeta. I think ma raw materials asiyeni ife tizilongosola tokha muthu muno. So iyo nali issue yona kuti zinali zovutirapo chifukwa after anakambirana kambirana iwo anachokapo koma mu 2007 mpamene tsopano makampani akakhala kumaya timafuna compensation makuti mazambiri. So USA inafika ngati kuti yapangidwa betrayed komanso iyambidwa chuma chawo. So panopa akuyankhula kuona kuti akuti ndi chuma chawo afuna akatenge tsopano. Koma okay tiyangane pa international law malamulo apa dziko lonse lapansi amati yani pa nkhani ngati imeneyo. No matter kuti mwapanga discover ka mafuta ka chani mwapanga discover mu dziko la wena iniyo sakumene koko, that does not mean kuti the particular natural resources
kama kuti zimene mwazipezazo ndi kuti nzanu pa international law sizimene choncho. Zimene mwazipezazo si zanu koma mutha kupanga claim compensation zabwino bwino akulu ndi mutha kuyinyima lako enake zotheka koma usati kuti yeah asipeze ndizanga chifukwa ndizipeza ndife yeah ngati chili mmalo mwanu chimene chili mmalo mwanu chimenecho. So pakati pano ma statement ngati mwana ma statement osintha Trump komanso Trump advisor amachita kuti Stephen Miller nayenso wakaponyanso ku Twitter kuti akuluakulu zikuoneka ngati kuti akuti mu USA mu history ya America ngati tinaberedwa ku Venezuela tinaberedwa kwambiri katundu wathu chuma chathu ndi tifa chumacho ife tichibwezeretse. So zinthu ngati zimene sipano zikuvuta pano kuti kodi muli chuma chake cha mtundu wanji. So USA mopani ngopanga claim tingoyerekeza tingoleza ngati Olivina alimi akujeni alimi aku Zimbabwe aja amene athamangisa azungu aja kwathamangisa chanchane. So does not mean kuti nthaka ija ndi yawo koma no they can claim compensation atino kuti tipasani kuone makono mawoti right. So America sikupanga zvinhu kuti tifuna compensation ayi koma America azungulira Venezuela ndi nkuyamba tsopano kupha anthu komanso akuti ife akupanga claim kuti basi dzikolo talanda like iniyo maganizo anu ndi otani chifukwa sometimes ife tikika maganizo athu ena makhala magati apapo tu iniyo mukondera koma iniyo maganizo anu ndi otani inuyo chabwino America tingolekeza ngati mmene metathamangisa atsamunda ku Malawi kwathamangisa atsamunda zindizi okay pana zinthu zina zakeso kasinzo kuma I think ku Malawi sanapange zambiri I don't know yeah koma tingolekeza zimene apangira ku South Africa ku Zimbabwe anali maminda ambiri anali chanza mbiri I don't know whatsoever koma no afterwards kana kwabwira kana kuti ife tinapanga discover maminerals awa ndi kuti nthaka italanda dziko tingolekeza dziko la Malawi takulandani basi ndi lathu limene li dziko la Malawi takulandani ndi lathu. Does it make sense iniyo kwanoka ngati anthu? Does it make sense? So anyway tiyangane kwa Nicolas Maduro ngati president wa dziko la Venezuela akuti chani. Dziko la Venezuela lina kuti actually business ya oil akuti ipitirilabe iwo ayipitiriza despite mene Trump wabweramo ndi kupanga zake chanchani koma iye akuti business ya imene iyi ayipitiriza mpaka ndithu ikafika kumapeto kaya kuti chani. So komabe maiko onse amene amagula mafuta ku dziko la Venezuela auza kuti asagule asapange chilichonse foti iwona kuti apasidwa ma sanctions koma mukuzoka kuti China doesn't care komanso Russia doesn't care iwo ndithu apitiriza kupirabe kumakagula iwo ndimene anenera. So that means Russia so ipitirizabe kumapanga business kumakagula mafuta ku dziko la Venezuela koma kuti akashosha ndikuti tingoleza ngati akapanga seize akalanda ka tanka limodzi nyanjamo kachane ati pamene popene China muidziwo zoti China ndi ndani iwo claim yawo ndi mmene iwo akudenera. So pakali pano ngati munamvako nkhani kuza ndi kuti America ikupanga claim kuti basi tanda chuma chathu mafuta ndi athu ndi nkhani yake ndi imene. So you mean are you telling me kuti nthawi yonseija zonse pamene amazi yayi kuli madrug chanchani hema kuti nkhani yake inali point yake imene iyi kuti mu zaka zampuyozo kale kwambiri mu 1900 mu 1960s kuno kudachitika issue imene iyi mwenaso amene ali mboma pano pawo okay tingoti osana ali mboma pano mboma la ku Venezuela mboma la ku America oseo sanaliso mbomaso anali anthu mwina ali ku school. So pano ba awatenga zimene zozo kuzibweresa pano kuti ayi munapanga zakuti basi tatenga chuma chathu. So nkhani ndi imene iyi pano pa akuti akuti zokhudzana ndi madrugs zene zabodza koma nkhani yake inali ya mafuta ambalawa. So guys, thank you so much. Malawian Cameras.